Velkomni tveir andvegis hagfræðingar, háskólakennarar, Ársæll Valfells og Ólafur Ísleifsson. Við ætlum nú svona aðeins að nálgast þessi mál ekki frá pólitískri hlið, heldur frekar svona fræðilegri hlið. Við vorum að tala hérna áðan þessa grein Illuga og Bjarna þar sem að þeir eru að segja að það þurfa að hjálpa bönkunum. Ólafur, þarf að hjálpa bönkunum? Já, það er náttúrulega álitin spurning hvort ekki þurfa að styrkja starfsumhverfi bankanna, eins og það er kallað. Nú, náttúrulega, er ljóst að þeir búa við hærra álag, eins og var nú verið að ræða hérna áðan, þetta svo kallað skuldatrygginga álag, heldur gerist og gengur sambærilega banka í umheiminum. Það hlýtur þá að hafa eitthvað með það að gera að þeirra aðstæður hér eru með þeim hætti að þetta er afleiðingin. Nú, það hefur nú nýlega verið bent á það til dæmis að matsfyrirtækinu Moody's að það væru aðgerðir sem að hægt væri að grípa til við aðstæður sem þessar. Og þá sérstaklega styrking hérna gjaldeyrisforða Seðlabanka Íslands og svo hins vegar að leita eftir því með samningu við erlenda Seðlabanka að tryggja bönkunum hérna aðgang að lausu fé. Já. Þetta eru náttúrulega konkrétt aðgerðir og þetta eru aðgerðir sem að menn skilja og myndu taka mark á. Aha, en það að gefa eftir til dæmis verðbólgumarkmið á sæll? Ég held að það sé ekki góða kostur. Ástæðan verið því er að með því að gefa eftir verðbólgumarkmiði þá felst í raun viðurkenning á því að Seðlabankinn hefur ekki þann trúverðugleika sem hann er raun að viðhalda. Og hvað kemur þá í framhaldinu á því? Ættir að reyna að viðhalda áframhaldandi sömu stefnu að vera með fljótandi gjaldmiðl í litlu opnuðu hagkerfi. Þeir eru búin að viðurkenna einu sinni að þessi stefna virkar ekki. Já. En er það kannski vandinn, stærsti vandinn okkar, að við erum með fljótandi gjaldmiðil í litlu opnu hagkerfi? Það er það í mínum huga. Í mínum huga held ég sko, með þá stöðu sem við erum í svona efnaðslega í dag, þá er deila bara, það eru þrenns konar kostur í stöðunni. Það er í fyrsta lagi, það er að hérna, halda áfram og reyna að fá Seðlabankann til þess að hérna, ná niður verðbólgu og vandamáli við það er að við erum með aðra hæstu stýrivexti af öllum ríkjum OECD og við hérna og ef Seðlabankinn ætlar að halda áfram að vera með svona háa vexti þá er hætt á því að við sjáum bara svona sjálfkrafa upptöku annars gjaldmiðils innan bankdyrnar og umhverfi sem við búum við núna á fjármálamörkuðum og þær blikur sem er í efnahagsmálum það leyfa ekki að Seðlabankinn keyri inn í þetta umhverfi þetta kalda umhverfi með mjög háa stýrivexti. Og annar möguleikinn er þá akkurat að hleypa hérna verðbólgukúpnum í gegn en hérna eins og ég sagði áðan þá er það náttúrulega felst í því bara viðurkenning að þessi stefna virkar ekki. Og þá er að þriðji kosturinn hérna það er að reyna með einhverjum hætti að tengja landi við hagkvæm gjaldmiðlisvæði. Það eru öll líkur tveir kostir, meginkostir í stöðunni, það er einhvers konar fastgengisstefna. Hún hefur sína kosta galla, við hefum reyndum fastgengisstefnu hérna fram til 2001, er hún sprakk. Og svo var það einhvers konar form af einhlega upptöku annars gjaldmiðils, evrunar eða norsku krónunar eða eitthvað þess að þetta. Nú hafa stjórnmálamennir verið mjög duglegið að sparka þeirri hugmynd á borðinu. Sú hugmynd er alveg fullkomlega hagfræðilega möguleg, en hvort hún pólitísk möguleg, það verða stjórnmálamennir að svara fyrir. Það var endar eitt grínari sem sendi mér hérna smá skilaboð, hann sagði að nú væri sem sagt stæði krónan í hérna evran í 100 krónum, það væri bara hægt að hérna festa krónuna evruna núna, taka 2-0 af og þá var þetta komið, sko. En ég var að tala með þetta áðan, Ólafur, þetta væri eins og vítahringur. Eða gordíónsnútur að lækka vexti, þá erum við að horfa fram á verðbólguskot, gjaldmiðillinn lækkar og manni finnst það hálf svona katastrófíkt að horfa búið að það. Þetta er eitthvað ekkert einföld staða, hún er flókin og viðkvæm og hún er vandasöm. Það er í mínum huga algjörlega útilokað að hverfa frá verðbólgumarkmiðinu. Á sama hátt og maður skiptir ekki hest í miðri á. Það myndi náttúrulega leiða sér eins og þú orðað af hérna verðbólgur hinnu hér og þá er þetta eins víst að fjármálastöðuleikinn sé fókinn um leið. Við skulum líka átt okkur að því hvernig sko landið lítið út í augum umheimsins ef hér logaði allt stefna á milli í verðbólgu hérna báli. Nú það væri náttúrulega ekki beinlínis til þess fallið að svona styrkja tiltrú á íslenskum efnahagslífi og náttúrulega bönkunum og öðru.
Þannig að þetta er í mínum huga algjörlega útilokað. Þannig að Seðlabankinn er alveg nauðbeygður til að halda upp í vöxtum. Seðlabankinn er í mjög þröngri stöðu, sko. Seðlabankinn er auðvitað í ákveðinni tilraun eins og þeir hafa orðað þetta sjálfur. Þetta er ákveðin tilraun með verðbólgumarkmið. Þetta hefur ekki verið reynt á minna gjaldmiðilsvæði heldur en hér. Við verðum auðvitað að komast yfir þessa á, en leið hljótum við að meta árangurinn af þessari tilraun og við hljótum að hljóta að velta fyrir okkur svona hvernig svona framhaldi verður þegar að þessum stormi slotar. Þegar við erum búin að ná vöxtunum eitthvað niður og slaka. Já, þetta hlýtur bankinn að meta það á hverjum tíma. Hann hlýtur auðvitað að stíga fast í jarðar og fara mig gát og hann hlýtur auðvitað að leita hérna færis til þess að lækka vexti leið og hérna skilyrði hérna myndast fyrir því. En er ekki alveg öruggt í þessu, við höfum verið svona hávaxta myndarland að leið og við hérna lækkum vextina þá fellur gjaldmiðill. Það er náttúrulega ekkert öruggt í því. En það er mjög líklegt. Þá fellur gjaldmiðill. Það breytir svolítið hvernig það gert. Og ef það að gera það með einhverjum svona fyrirsjáanlegum hætti þar sem að það er ferillinn í birtur. Og það náttúrulega ef menn lesa síðustu peningamál að þá má eiginlega túlka það að Seðlabankinn sé nokkurn veginn að gefa til kynna að hann muni reyna komast út úr þessu öngstræti sem hann er í með einhverju svona skipulögðu ferli. Og það er eitthvað sem hann verður að reyna ef minn alltaf ekki fara í hina kostina. Þegar akkinn er bara tekinn og trappaði niður. Það var eitt sem svo dag. Já, en sko hina kostinir, það er sem sagt... En við getum ekki meðan þessi óstöðuleiki, þá getum við ekki farið út í hérna lausnum. En eitt sem hefur að geta sín varandi bankana, að það er að ekki þú veist, að tala sér upp í einhverja hysteríu hérna innanlands, sko. Því að þeir mörguleiti standa þeir vel, þeir eru með sko, sterkara eiginfjárhlutfall, eftir margir sambærilegir bankar út í heimi. Og hérna og varandi skuldatrygginga álagi menn ekki taka það heldur alltaf alvarlega því að skuldatrygginga markaðurinn er tiltölulega óskilvirkur markaður, hann er ákveðinn svona leiðbeinandi markaður en þetta er mjög svona lítill markaður af fáum aðilum og eitt af því sem hefur stór áhrif á þetta skuldatrygginga álag það er bara ástand þessa skuldatrygginga fyrirtækja sem er mörg hver svona niður barinn eftir hérna veðlausu lánakrísuna sem hefur gengið yfir. En þetta er stór markaður og það er ekkert ólíklegt að hann hrökkvi aftur í gang og eitthvað af svona seljaleikunum í kerfinum og svo komum á næstu mánuðum, næstu 69 mánuðum komið aðeins meiri þýða í þetta kerfi. En Ólafur, allir bankastjórarnir held ég, allir bankastjórar stóru bankana er að biðja evru núna og minna kröfurnar um annan gjaldmiðil eru verða bara háværi og háværi. Er nokkuð annað til ráð? Er það ekki þangað sem við stefnum? Sko, ég hérna hafði nú þann hefur að fara yfir þetta á hérna á við og nefndar á hérna vettvangi viðskiptaráðs fyrir nokkrum misserum. Og niðurstaða af því í skýrslu sem heitir hérna Króna á atvinnulífið var að það væri bara tveir kostir. Annaðhvort að halda sig við núverandi fyrirkomulag eða að taka upp evru og þá með aðild að myntbandalagi Evrópu og öllu því sem að því fylgir. Við sko sjáum það að það hefur verið vaxandi áhugi í atvinnulífinu á evrunni og við sjáum það sömuleiðis að svona áhugin þarna er svolítið hérna misjafn á evrunni annars vegar og aðild að Evrópusambandinu hins vegar. Nú eftir þessa för hérna til Evrópu í liðinni viku virðast þau sko skilaboð liggja fyrir eins og vorum að nefna hérna áðan að þó að það kynna vera sko hægt í ökonómisku tilliti að þá er það ekki hægt í stjórnmálalegu tilliti að taka upp evruna öðruvísi heldurinn í gegnum aðild og hérna þá að myntbandalaginu og Evrópusambandinu. Nú þetta er þá umhugsunarefni fyrir atvinnulífið í landinu sko í því ljósi að hérna fleiri hafa viljað evruna heldur en Evrópusambandinu og þá kannski hérna kemur til þess að menn svona ég geri nánar upp hugsun í þessu efni og atvinnulífið hlýtur auðvitað að hafa og sjóna með þess mikla þýðingu við svona, svona mótun viðhorfa í þessu ekki síst á stjórnmálalegum vettvangi. Mér heyrist á ykkur báðum að sko þið teljið að þegar við erum komin yfir þennan erfiðastegla þá munum við þurfa að kasta þessu módeli, þessum fljótandi gjaldmiðli með verðbólgu. Við munum þurfa að fara annað. Við sjáum það. Nota að gera þetta öðruvísi. Sko, þetta módel sem við búum inn í dag er módel sem er eiginlega hannað og þróað af nýsjálfska seðlabankanum. Það er reyna að stýra eftir verðbólgumarkmiði með lítinn opinn fljótandi gjaldmiðil
og þeir eru að lenda í ekkert ósvipuðum vandamálum og við. Og hvað hefur, hjá Nýsjálflandingum hefur þetta gengið framan af mjög vel. En það er blikur sem eru á lofti núna, er alþjóðavæðing fjármálakerfisins. Og hún hefur breytt bara svolítið forsendum þessara gerðar af peningamálastefnu. Sem gera það verkum við þurfum að endurskoða nákvæmlega. Já, þegar náttúrulega flæðir hér hennin annar gjaldmiðill. Já, það sem er svo bara til dæmis þessi frægi Saxo Bank sem er nú ekki í reynd raunverulegu banki, þetta er svona netbanki. Og hann er þannig að þú getur hlaðið inn forriti frá þeim, lagt peningin á þeirra reikning og svo getur þú farið að spekulera í hvaða gjaldmiðlum svo vilt. Þú getur með þess að tekið lán í jen og endurlán í íslensku krónu. Og japanskar húsmaður eru að gera þetta á netinu hérna, og eru orðin allt í einhver kraftur á gjaldeyrismarkaðinn. Og það er það sem þessi tæknilega hérna, umbylting hefur gert. Er hún breytt bara því hvernig menn stýra fjármálakerfinu. Af því það kostar ekkert að flytja milli peninga heimshornan á milli, algjörlega. En möguleikarnir eru þá að gangir ef sambandið eða tengja okkur við einhvern gjaldmiðil? Sko, tenging, hún hefur ekki þýðingu, hún hefur ekki raunum að þýðingu vegna þess að hún hefur ekki það kredibilitet sem auðvitað þarf. Ég held að sko staðan er þessi, við höfum núna fengið reynslu af þessu fyrirkomulagi sem að núna er og það getur þetta bara hver veginn metið það, menn hafa þessar staðreyndir á borðinu fyrir fram að sig og það er auðvitað að blasa við. Síðan eigum við þann kost ef við svo kjósum. Ég get ekki betur síðan heldur en að þau skilaboð hefur líka komið út úr þessari ferði í liðinu viku. Við eigum þetta þann kost að halla okkur í aðra átt og þá með markverðum hætti sem eftir eru tekin og tekin eru gildur. Ég meina, sá kostur er eitthvað sem að hlýtur að verða að ræða hér. Að ganga í evru, sem hann dæmna er. Já, að fá evruna sem gjaldmiðil í gegnum aðild að... En ertu sammála til því sem Árni Páll sagði að það er því ákveðin skilaboð gagnvart skammtíma vanda að lýsa yfir því aðildarum svo? Sko, ég held að okkur kom, minna, sko, hérna, okkur tókst að komast í gegnum þennan andbyr hérna, sko, 2006, því við höfum okkur að sögu að segja. Ég meina, með sögu þessu, ok, við erum hérna að afvikla þessi eignatengsl og við erum að auka hérna gagnsæi hérna í bönkunum, allt með þetta. Þetta var ákveðin saga, hún var keypt. Núna þurfum við ykkur að sögu. Ein saga gæti verið þessi sem að þú nefnir. Við erum á leiðin inn í Evrópusambandið. Það er þetta algjör svona, ég það náttúrulega möguleiki sem að menn þetta hljóta velta fyrir sér. Ársæll, þetta sem að þessu? Já, að hluta til, ef þú skoðar bara baltnesku ríkin, þau búa við talsverðan óstöðuleika, háan viðskiptahalla og mikla þenslu. En eitt af því sem, ef þú skoðar hvernig gjaldmiðlinn hjá þeim þróa, þau eru á leiðin inn í Evrópusambandið og ef þú skoðar bara hvernig gjaldmiðlinn þeirra þróast gagnvart evru, þá var hann mjög stöður. Já. Jæja. Við höfum víst ekki meiri tíma, ég þakka ykkur kjærlega fyrir að koma hérna, Ólafur og Ársæll, við fá hérna eftir Guðlaug Þór Þórðarson, viðskiptaráðherra, heilbrigðisráðherra.